ketua FIM Steward yang nanti pada tahun 2025 akan digantikan oleh Simon Cravar. Jadi buat kalian yang belum tahu, tugas dari FIM Steward ini merupakan kelompok yang di dalam balapan itu mengawasi para pembalap. Ketika para pembalap ada yang kena penalti atau ada yang kena hukuman, itu adalah hukuman dari FIM Steward. Jadi ya seperti yang mengatur hukuman ataupun penalti dari para pembalap. Pokoknya FIM Steward ini merupakan aspek penting dari balapan MotoGP. Nah, nantinya ketua FIM Steward 2025 akan digantikan oleh reporter motor